Esselâmu aleykum, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Haberler afta informatsion programması diqqatıñızğa avale etile. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam. Bu aftanıñ eñ müim ve kerekli haberleri aqta bizim mühbirlerimiz tarif ete. Bugün programmamızda. Rusiye qaramanı Alime Abdinanova adına abide Aqmescitniñ 44-nci mektebinde açıldı. Keriçte 72 reabilitirlengen qoranta kvartiralarnen temin etilecek. Bala hirurgı Girey Bairovnıñ adını bilmegen insan yoqtır, ulu ekimge abide açıldı. Turistik ceetten de Qırım ileriley. Yarımada ava limanı yaz mevsiminde eki yarım millionğa yaqın yolcuğa hızmetler kösterdi. Ateş adlı qırımtatar oyun ansambli öz üçünci doğğan kününi qayd etti. Bu ve diger vaqalarnı Haberler informatsion programmamızda seyir etiñiz. Terrorizmge qarşı birdemlik küreş künü Aqmescitte Rusiye Devlet adliye universitetinde hatıra merasimler olıp keçti. Olar Beslanda yüz bergen facialı vaqialarğa bağışlandı. On beş yıl evelsi mektepte cinayetçiler biñden ziyade insannı çoq vaqıt tuttılar. Konferentsiyanıñ iştirakçileri Rusiye ve Qırımnıñ faal gençleri oldı. Maruzalarnıñ mevzusı gençler arasında terrorizm ğayeleri darqaluvına qarşı areketler. Цель наших научных исследований и моего доклада – это возможности не борьбы именно с терроризмом и экстремизмом как опасными социальными явлениями сегодняшнего дня, а именно предупреждение их причин и условий, которые содействуют их появлению, прежде всего в среде несовершеннолетних. Studentlerge dünyada yüz bergen terroristik aktlar aqqında vesiqalı film kösterdiler. Kadrlarda yüzlerce, biñlerce insan elâk oluvı. Основной задачей правоохранительных органов в данный момент является выявление, предупреждение и пресечение идеологии терроризма и экстремизма еще на стадии ее становления. Ну а мы, как Государственный комитет, будем заботиться о тех народах, которые проживают у нас на территории Республики Крым, чтобы они жили в мире, дружбе и согласии. Devlet milletlerara komitetinde de tögerek masa keçti. Konferentsiya ketişatında otuzdan ziyade iştirakçi medeniyetke ve dinge yaşlarnıñ munasebetleri şekillenüvi aqqında öz fikirlerini bildirdiler. Vsâ eta naşa rabota, eto byla ne prosto kakiye-to lozungi, a eto byla sistemnaya toçeçnaya rabota. Poetomu dogovorilись o tom, çto eto budet rabota na sistemnoy osnove postavlena i, koneçno je, každyy, kto neobhodim segodnâ vzaimodeystviye mejdu soboy, mı budem etu rabotu okazıvat. Aqmescitniñ 44-nci mektebinde Rusiye qaramanı Alime Abdennanova adına abide açıldı. Merasim mektep azbarında çañ bayramı ketişatında olıp keçti. Bu sene birinci sınıfqa eki yüzden ziyade talebe qabul etildi. Mektep qapularını bizim televizion taqımımızğa da açtılar. Alime Abdennanova adında mektepniñ qapuları 201-nci sınıf talebelesi içün açıldı, olar arasında yedi yaşlı Safiye Seythalilova. Ya prosнулась рано, мне Анашка сделала прическу, оделась. Цветы взяли. Мы почти паниковали. Встретили подруг и пришли. Bugün olar içün ilk sefer birinci çañ qaqıldı. Oquv yılı başlağanınen er kezni Devlet milletlerara komitetiniñ reisi ve Qırım müftisiniñ yardımcısı Raim Gafarov hayırladılar. Vısokih verşin poznaniy naşih nauk. Bayram tedbiri ketişatında Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek Rusiye Federatsiyası Qaramanı Alime Abdinanovanıñ hatıra tahtasını tantanalı şekilde açıldı. Tahta mektepniñ ög tarafında yerleştirildi. Pamyatnaya doska, naverno, po pravu segodnâ zanimaet dostoynoye mesto, kak napominaniye o tom, çto i şkola nosit imâ Geroya Rossii Alime Abdinanovoy i, koneçno je, dlâ naşih uçenikov, çtoby oni çerez vsü svoyu jizn prinesli lübov k svoyey strane, k svoyey rodnoy zemle. Mektepni Alime Abdinanova şerefinde adlamaq ğayesi tap 2017 senesi peyda oldı. Ad berilüv merasim avgustnıñ birincide Aqmecit Devlet Şurasınıñ toplaşuvında keçirildiler. Ulu Vatan cenki devirinde 43-nci senesiniñ küzünde Abdinanova işğal etilgen Qırımğa tüşti. İstihbarat gruppası terkibinde o sovet komandalığınıñ vazifelerini becerip, alman ve rumın işğalcileri aqta malümat toplay edi. 1944 senesiniñ fevral ayında gruppa tutuldı ve onıñ azaları aps etildi. Qattı ve devamlı sorğulardan soñ 1944 senesi aprelniñ beşinde Alime atıp öldürildi. Bugün Alime Abdinanova adına mektepte 1300-ge. yaqın bala tasil ala. Müessise Aqmescitniñ eñ yahşı on mektebi cedveline kirdi. Naş narod protsvetayet, rastet na istoriçeskoy rodine, i şkola nomer 44 imeni Geroya Rossiyi Alime Abdenanovay budet razvivatsya, rasti svoimi buduşçimi proyektami. Bugün mektep talebeleri içün 544 Qırım mektebi öz qapularını açtı. Birinci sınıfqa 24 biñge yaqın kence qatnaycaq. Elmaz Ablâkimova, Ervin Meraliyev, Millet içün. Oquv yılı başlanğanını Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ studentleri de qayd ettiler. Reberler olarnı Bilgi kününen hayırladılar. Ocalarnı ve studentlerni yarlıqlar ve teşekkürnamelernen taqdirlediler. Olar içün universitetniñ çalğı ve horeografik kollektivleri çıqışta bulundılar. Bu kün ise bütün Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ kollektivi içün esas bahşış, bu universitetke Fevzi Yakubovnıñ adı berilüvi aqqında emir oldı. Onı Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı imzaladı. Yılnıñ soñunace Keriç şeerinde 72 reabilitirlengen qoranta kvartiralarnen temin etilecek. Kelecek saipler öz evlerini evelden baqıp çıqtılar. Qurucılıq federal maqsadlı programma çerçivesinde alıp barıldı. Bugünki künge tış hızmetçi, qurucılıq ve mimarlıq vezirligi ve devlet komiteti tarafından kösterilgen episi hatalarnı doğurttı. Yaşayış içün şaraitler bar. Qaraman şeeriniñ sakinleri bu künni ne qadar beklegenleri aqqında Muhammed Zekiryayevanıñ levhasında. 86 yaşlı Saybe Şabedinova kelecekte onıñki olacaq bir odalı kvartirasını baqa. Vot naşa kvartira. A zdes kuhnya. Keriç sakini bu vaqianı bütün ömür bekledi. 60 yıldan ziyade o öz qızınen kirağa alınğan kvartiralarda ömür keçirdi. Çastnıy kvartire jili, na kvartire u lüdey, u lüdey na kuhnyu varili, hodili, to domoy, to suda, to k nim, vot tak hodili, muçilis. Kak seyças, vot kogda süda zaşli, kakaya obstanovka zdes? Oçin horoşaya. Oçün horoşaya, ya dovolna. Ali Zudlayevniñ ana-babası mesken saipleri olıp yetiştirmediler, vefat ettiler. Bugün olarnıñ oğlu qorantasınen beraber üç odalı kvartirada kezineler. Kvartiru ždali, esli çestno, dolgo. Mı skolko, dvadtsat, 23, 23, 24 года ждали. Ну, честно говоря, не ожидали, но ну, вот дождались, да. Скажите, как у вас впечатление, вот э, получили трехкомнатную квартиру, как вообще ощущения? Слов нет. Слов нет. Мы в восторге. Очень хорошо. 72 qoranta endi öz kvartiralarını baqmaq içün sertifikatlarnı elde ettiler. Bu al sakinler er şeyni teşkermeleri içün yapılğan. Olar pencereler, qapular doğru qoyulğanını teşkereler. Husurlar tapılsa, iş adamı olarnı yoq etecek. В рамках э, тех э, задач, которые стоят по реализации, мы сегодня проговорили поэтапно, в какие сроки, чуть больше месяца мы взяли с учетом того, что э, все уже необходимые э, мероприятия будут проведены и администрацией города уже будет принято все этот дом на баланс, последующие уже его передачи людям. Э, сегодня мы с выходом на место встретились с потенциальными нашими гражданами, кто будет получать эти квартиры для проведения и вручения так называемых Э, сертификатов осмотра жилья, чтобы каждый мог уже, э, видя свое жилое помещение, э, внести какие-то замечания, либо отсутствие таких замечаний, для того, чтобы уже четкая была картина о том, что когда гражданин уже будет получать, претензий к этому жилью не будет. Çoq kvartiralı ev tap keçken sene qurulıp bitti. Согласно дорожной карты, данный дом, он в федеральной целевой программе находится, вот, должен был быть сдан еще в конце прошлого года. Вот. Однако были замечания э, технадзором, вот, они устранялись. Вот, и, вот, сегодня вот мы пришли к тому, что они все устранены, вот, и сейчас идет передача. Вот. Да, это единственный дом в Крыму, который э, был э, построен в срок, вот. Ну, однако все-таки с, с некими замечаниями. Adamlarnı bu yılnıñ soñunace köçürecekler. Şimdi çoq kvartiralı ev cumhuriyet mülkiyetinden munitsipal mülkiyetke keçirilecek. Muhammed Zikriyev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Bala hirurgı, tibbiy ilimler doktorı, professor Girey Bairovğa abide yerleştirildi. Aluştada tunç büst alimniñ adını taşığan skverni yaraştıra. Monument açıluv tantanalı merasiminde belli ekimniñ soy-sopları, talebeleri, şeer akimiyeti, cemaatçılar ve bizim mühbirimiz Fatime Seydametova da bulundı. Qırım akimiyetiniñ vekilleri ve cemaatçılar abideniñ üstündeki örtüni alıp taşlaylar. Aluşta musafirleri ve sakinleri ögünde bala hirurg ekimine Girey Bairovğa büyük tunç büst açıldı. Ekim 1922 senesi tamam bu şeerde dünyağa keldi. Girey Bairov balalıqtan uçucı olmağa arz ete edi. 1938 senesi mektepni bitirip, Moskva aviatsion universitetine kiriş imtianlarını berdi, amma soñki daqqada öz qararını deñiştirdi. 50 yıl devam etken Ekimlik işinde 30 biñden ziyade ameliyat keçirdi. Öz faaliyetini Girey Bairov cebede başladı, o biñlerce canlarnı qurtardı. Cenkten soñ Leningrad şeerinde çalıştı, anda o bala hirurgiyasınıñ temelini qoyğanlardan biri oldı. Birinci olaraq yañı doğğan balalarnı doğma hastalıqlardan tedaviyledi. После очень трудных, продолжительных бесед, разговоров, мы, наконец-то, установили памятник великому уроженцу Алушты, детскому хирургу Гирею Алиевичу Баирову. O er vaqıt yardım etmege ve tevsiyeler bermege tırışa edi, dep hatırlay Dilâver Aqmollayev. Tibbiy institutında Dilâver ağa Bairovnıñ kitaplarından bilgi aldı. Dörtünci kursta oquğan vaqıt ekimnen şahsen tanış oldı. Bundan soñ onıñ reberliginde dissertatsiyalar yazdı. O er kesniñ fikirini diñley edi, bir kimse yoq demey edi. Öyle büyük adam edi, lâkin er kes oña kirip aqıl tanışma imkâniyeti bar edi. Er bir doktorına, er bir qaydan kelse de, istese Vladivostoktan kelsin, istese Kazahstandan kelsin, istese Kaliningraddan, qaydan kelse de, er bir doktorlarnı er sefer diñley edi o. Ekimniñ muvafaqiyetleri aqqında Girey Bairovnıñ doğmuş qardaşınıñ torunı balalıqtan eşitti. Oña istidatlı emcesiniñ adı berilgeninden ğururlana. Ecdatlarınıñ çoqusı onıñ izinden kettiler. Da, u nas mnogo vraçey, ya sam тоже vraç-stomatolog, da, u nas moi dâdi, otец u menya, vse sınovya, vnuki Gireya Aliyeviça, oni vse rabotayut vraçami v meditsine. Nu, oni, koneçno, v Peterburge, mı zdes, v Krımu. Endi muvafaqiyetli ekimniñ dostu tuvğan şeerinde Girey Bairovnıñ adını taşığan skverni yaraştıra. Abideniñ leyhasına eykeltıraş Ayder Aliyev yaqın eki yıl çalıştı. Soñki yarım yılda endi tunçtan yasalğan neticeni taqdim etti. Zdes vot vot tot ego vozrast, kotorıy naibolее harakterno otveçaet ego portretnım shodstvom, ego psihologiçeskomu sostoyaniyu. Abideniñ tantanalı açıluvda Aluştanıñ kiçik sakinleri qırımtatar haytarma oyunını icra ettiler. Qırım tibbiy akademiyasınıñ studentleri Girey Bairovnıñ hatırasına kökke beyaz ava toplarını yolladılar. On otkrıl novuyu çast meditsiny, eto kak detskaya hirurgiya, do Aliya Gireyeviça Bairova nikto detey ne operirovat. Ya dumayu, eto çelovek, eto prosto legenda, on sdelal ogromnyy vklad v meditsinu i v jizni mnogih drugih lyudey. Elmaz Veliyeva ekimniñ faaliyetine bağışlanğan kitabını taqdim etti. Onıñ üzerinde Elmaz hanım üç yıl çalıştı. Abide açıluvı merasiminde kitaptan eñ meraqlı delillernen paylaştı. V kontse şestnadtsatogo goda Sankt-Peterburgskiy gosudarstvennyy pediatriçeskiy meditsinskiy universitet, gde bolee soroka let rabotал Bairov, uçredila imennoy poçetnyy znak imeni Gireya Aliça Bairova. И первым обладателем и лауреатом этого знака стал его коллега и близкий друг, президент Медицинской национальной палаты Леонид Михайлович Рошаль. Aluştada abide yerleştirilüvi boyunca episi işlerni Geroy Krıma adlı cemaat areketiniñ azaları öz boynuna aldılar. Прежде всего мы нашли средства, мы нашли людей, кто нас поддержит, нашли выход документальных актов, подали все. Vse poluçili. Nevbetteki monumentni Qırımnıñ medeniy paytahtında, Bağçasarayda yerleştirmege planlaştıralar. Şahısnıñ adını şimdilik ilân etmeyler, amma er bir qırımtatarı onıñ adını bile, dep işandıralar. Fatime Seydametova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Qırım ava limanı yaz vaqtında 2,5 millionğa yaqın yolcuğa hızmetler kösterdi. Yolcularnıñ faal aqımı küzde de devam ete. Gece-kündüz Aqmescit eki yüzge yaqın reysni qabul ete ve yollay. Orta qararda er altı-yedi daqqa uçaqlarğa hızmet kösterile. Ava limanınıñ hadimleri yolcular aqımını nasıl baş etkenleri aqqında Fatime Seydametovanıñ levhası. Nevbetteki büyük Boeing onıñ içinde üç yüzden ziyade yolcu, uçaq supervayzer yardımınen yerleşe. Boeing yanına birden eki teleskopik trap yetip kele. Uçaqnıñ salonından soñki adam çıqqan soñ, Boeingni kelecek reyske azırlap başlaylar, yaqarlıq qoyula, akkumulâtorlar toldurıla. Все процессы обслуживания в аэропорту Симферополь как пассажиров, так и воздушных судов, они оцифрованы. Все имеют свой четкий тайминг, за, которыми, за соблюдением которого следят. Это позволяет нам очень быстро обслуживать воздушные суда. Например, такой вот Boeing 777 обслуживается у нас за полтора часа. Это одни из лучших показателей в России. Обычные узкофюзеляжные самолеты обслуживаются в среднем за 45 минут. Yük boşatılmasına tek 15 daqqa vaqıt ayırıla. Vaqıt interaktiv tabloda kösterile. Anda em de uçaq ne vaqıt qonğanı qayd etile. 16.22 рейс на разгрузку начинаем. Bu uçaqnı eki kerege tezce boşattılar. Yolcu şeylerni beklemek yerine cemidanlar saibini bekley. O zaman başqa seyahatçılar ise uçuvğa azırlanalar. Aleksandra Makarenko raatlanmaq içün endi üçünci kere Qırımnı seçti. Комфортно, как говорится, и он большой, что больше людей помещается, и обслуживание нормальное. Yolcularnı qayd etmek içün ava limanında 50-den ziyade bölük çalışa. В среднем у нас регистрация одного пассажира происходит за 43 секунды. Очередь на предполетном досмотре они проходят не позже, чем 3 минуты это время составляет. Организованные группы детей и инвалиды у нас обслуживаются по специальным коридорам. Bu masa ögünde yolcularnı Sankt-Peterburg aviatsion naqliyat kolleciniñ studenti Yelizaveta Pahtanova qayd ete. O, Qırım ava limanında ameliyat keçkenlerden birisidir. Практика у нас просто потрясающая, нам очень повезло с тем, что мы сюда попали, очень большой опыт получили. Мы работали агентами по регистрации, регистрировали пассажиров, проводили посадки. Reyske çıqmazdan evel em yolcular, em yük teşkerile. Olarnı skan şekilde baqalar ve eger şübeli bir şey tapılsa, onı çetke alalar. Bu birinci yerli bagaj sistemasıdır. Onıñ leyhasını Aqmescitniñ ava limanı içün mahsus yarattılar. Ava limanında olayatqan er şey dispetçer odasından közetile. Мозговой центр настоящий, где скапливается информация от всех служб. Вот контролируется, раздается указание, что когда делать, например, куда заводить, на какую стоянку воздушное судно, сколько человек должно его обслуживать, вот, когда запускать пассажиров, когда разгружать багаж. Bu ava limanınıñ yüregi, oña yolcularnıñ oñaytlığı ve havfsızlığı bağlı. Tek yaz mevsiminde ava limanı 2,5 millionğa yolcuğa hızmet kösterdi. Yılnıñ başından saysaq, ava limanınıñ hadimleri endi kelecek afta öz 4 millionıncı yolcusını qabul etmege azırlanalar. Fatime Seydametova, Akim Bekirov, Millet içün. Canköy şeeri rekord köstere. Yarkoye Pole köyünde bir gektar yerden aman-aman 17 tsentner künaylan cıyıldı. Bugünki künde 50 biñ gektardan yarısı toplandı. Künaylan nasıl işletilgeni ve Qırımnıñ yağ zavodı nasıl çalışqanı aqta bizim levhamızda seyir etiñiz. Kombaynlar künaylanı cıymaqtan evel köy kooperativiniñ müdiri Yuriy Suçkov mahsus alet yardımınen dımlılıqnı ölçey. Вот данный прибор, на нем мы измеряем влажность культуры. Засыпали сюда, получается, культуру. Вот влажность данной культуры 4, 4,5. Это отличные показатели. Urluqlar teşkerüvden keçti, kombayn maşinaları çalışıp başlay. Saba saat yediden aqşamğace Aleksandr Halapin öz kombayn maşinasında künaylan cıya. Tehnikanıñ aydavcısı Aleksandr 38 yıl devamında aydavcı kreslosından tüşmey, künde 50 tonnağace künaylan urluğını cıya. Работа, внимания просто много надо. А так работа несложная. Кондиционер работает, не жарко в кабине. Все хорошо, условия очень хорошие. Soñra künaylan urluqlarını anbarlarğa alıp keteler. Сейчас подключена у нас только машина очистная Петкус. Вся остальная схема пока у нас отключена, так как идет первичная обработка подсолнечника. Mında künaylan qabuqlardan ve çöplükten temizlene, urluqlar mahsus anbarlarda tutula. Mında küneş şavleleri keçmey. Anbarlarda 10 gradus sıcaq olmaq kerek, dımlılıq ise 7 fayıznı teşkil etmeli. Вот это уже э, очищена после первичной обработки э, семечка, которая идет, э, отгружается сегодня на маслоперерабатывающий завод. Qırımda yekâne yağ işlev zavodı öz faaliyetini bir yıl evelsi başladı. Bir sutkada işhane 40 tonnağace yağ istisal ete. Bir ayda böyle tehnika 3 tonnadan ziyade künaylanı işlete. Данная технология является достаточно совершенной. Позволяет получить минимальные потери и высокое качество им непосредственно продукции. Можно сказать немного о наших людях, которые здесь непосредственно работают. В основном это местный персонал, люди из соседних деревень, которых мы обучаем за счет предприятия, делаем стажировки, предоставляем различные льготы. Также предприятие планирует расширяться. İşhanede qırqtan ziyade adam çalışa, mında tek yerli tehnika qullanıla. Şimdiki vaqıtta yağ Krımhlebkonserv zavodı kibi işhanelerde yollanıla, em de yerli ealige satıla. Все оборудование отечественного производителя, но оно подобрано достаточно тщательно проектным институтом, которое позволяет, опять же, нам очень бережно переработать продукцию и получить продукт, сохранив в нем самые важные, качественные ну, показатели. Здесь достаточно высокое содержание витамина Е. Масло, как мы с вами уже видели, имеет достаточно хороший цвет. Мы входим в первый сорт по всем показателям. И, конечно же, отбой покупателей у нас нет. Qırım agrariyleri Rusiyede birinciler sırasında künaylan cıyıp başladılar. 3000 gektar yerde endi 5000 tonna cıyıldı. Künaylan bereketi bir gektardan 15 tsentnerni teşkil etti. Bu yıl bir million biñden ziyade tonna künaylan cıymağa planlaştıralar. Muhammed Zekiryayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Ateş adlı qırımtatar oyun ansambli öz üçünci doğğan kününi qayd etti. Bu qısqa müddet devamında ansamblniñ reberi Midat Halilov 300-den ziyade qırımtatar balasına milliy oyunlarımızğa sevgi aşladı. Öz muvafaqiyetlerini olar bayram kontsertinde taqdim ettiler. Mevzunı Fatime Seydametova devam ete. Ağır ava ve haytarma, qırımtatarlarnıñ eñ eski ve sevimli oyunlarından biridir. O, ağır avadan başlana ve soñra coşqun haytarmağa çevirile. Bu zaman bend taqımınıñ icrası. Seyircilernen tolu zal gürdeli alğışlar ve ğurur duyğusı. Yaş kollektivnen beraber bayramnı qayd etmek içün eki yüzden ziyade adam toplandı. Sanada meşur qırımtatar icracıları çıqışta bulunalar. Mına bu uşlu ve kimerde areketlerini unutqan oyuncılar ansamblniñ eñ kiçik iştirakçileri. Sanağa olar ekinci kere çıqalar. Altı yaşlı Yusuf Abibullayev ansamblge eki yıldan berli qatnay. Oyunlarnı pek begengeni aqqında ayta ve atta sevimli çıqışlarını seçti. Tebessümdan oynayım. Onıñ içün menki eki dane urba, dan menki men oynayım başqa oyunlar. Ediye Haybullayeva ansambl yaratılğan künden berli mında oynay. Yaş oyuncı eñ çoq büyük oyun qorantasınen gastrollerge barmaqnı begene. Мы ездим в города, в страны, чтоб танцевать. Мы ездили в Москву, Краснодар, Сочи. Ediyenen beraber birinci derske Emil Murtazayev keldi. O, qırımtatar oyunlarını ögrenmek aqqında balalıqtan arzu ete edi. Er bir çıqışnı, ilk solo kontsertini hatırlay. Ansambl daa çoq mukâfatqa nail olacağında emin. Для меня Ateş, это мое Сердце, моя вторая семья и Midat Halilov, Midat ağa, он для меня второй отец. Midat Halilov özü birinci dersini tebessümnen hatırlay. Ansamblniñ tarihı beş-altı kişiden başlandı. Кто-то из них плачет, кто-то боится, а кто-то балуется. И не знаешь, как это собрать в кучу. А на сегодняшний день, да, конечно, получается и общие репетиции на 260 детей собрать, провести. Midat Halilov em gimnastika, em de zemaneviy oyunlarnen oğraştı, soñra qırımtatar oyunlarımızda toqtaldı. Öz talebelerine de bizim medeniyetimizge tamam böyle sevgi aşlay. Раньше было так, что дети приходили и спрашивали, а вы научите нас лезгинки? Кто-то спрашивал еще какие-то разные танцы. Да, да, конечно, balalar, научим, заходите, проходите, главное, чтобы они зашли. Когда они заходили, после первых занятий, конечно же, они забывали о остальных танцах, они начинали любить именно свой крымско-татарский танец. Ateşniñ adımları kiçik olsalar bile, bu muvafaqiyetli ve eminliknen atılğan adımlar onı büyük arzuğa yaqınlaştıra. Bu arzu ise bütün dünyada eñ belli qırımtatar ansambli olmaqtır. Fatime Seydametova, Asan Zivadinov, Millet içün. Yarın sentâbrniñ sekizi Qırımda regional saylavları olıp keçecek. Bütün kün devamında Millet telekanalı canlı yayında çalışacaq. Mühbirlerimiz saylav bölüklerine barıp, studiyadaki işdeşlerimiznen bağlanıp, sizge bütün bilgilerni berecekler. Bütün yañı malümatnı bizim telekanalımızda seyir ete bilesiñiz. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Men sizge hayırlı aqşamlar ve evleriñizge daima tek eyi haberler kelgenini tileyim. Efirde körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.